Halal itu kan ma'ahallahu, haram ya ma'harramahu. Pasti seorang ulama bilang halal haram itu mencatut nama Allah. Makanya ini masalah serius. Sampai Allah ngendikan wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib. Hadza halal wa hadza haram. Pasti litaftaru ala wahil kadzib. Pasti kamu menjual nama Allah. Terus ulama-ulama sing kados Basim Asy'ari, kados sakniki Mbah Mun, Bapak kula, itu orang-orang yang seneng guyon karena takutnya ini masalah serius, masalah akhirnya guyonnya takut kalau ini sampai di atas namakan Allah. Kan mau nggak mau, makanya kenapa ulama sekali keliru itu hisabnya berat karena mencatut nama Allah, pasti yang dipakai nama Allah. Makanya kata sekolah untuk meringankan hisab, pulau tempat-tempat ini sering ngebis, pikiranku kok santriku nyuper, rahat hatam jari sana nyupiri aku, udah nyupiri orang-orang lain, padahal goblok permanen aja kok nyatut nama aku, misalnya kalau di daerah Ruhin terus, melaratis permanen, bareng Raisa Nafaka Ibu Jumari sering daerah kan repot, ngono tak pikir, jadi aku mau, malah aku jarang di daerah santri, misalnya Mustafa Ruhin, aku yang di daerah, enggak terus suatu saat gak belajar ya beristirar roh, lah ya umumnya daerah aku aku, masuk nang ngerti apa posisi, mari daerah ratu bagian, malah perkara natok muni. Mari derene ora entuk apa? Bagian. Oh, malah perkara. Urung tok akhirat. Mlebu neraka mergo bakat dosa permanen. Bareng bun neraka dite kula mun ngaji jalalan Gusti lho malah dikowo-kowo tok. Makanya ini masalah serius. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram. Pasti litaftaru ala wahid. Kalau nggak ada contoh, ini orang-orang yang Islam ekstremis, apalagi tukang monis orang bid'ah, itu harus ngaji ulang di Sahih Muslim. Di Sahih Muslim itu ada cerita gini, ini hadis Sahih, nggak bisa ndak. Ada seseorang itu sedang sujud itu api-api ibadah, terus diinjek sama orang fasik, diinjek, kepalanya itu diinjek. Bareng diinjek, si yang sujud tadi mangkel, saking mangkelnya fawwah, la yaghfiru wahullah. Demi Allah, kamu nggak akan diampuni oleh Allah. Singkat cerita, di saat itu juga ada nabi yang masih sugeng, diberi wahyu sama Allah. Katakan sama fulan yang sujud, bagaimana mungkin dia mengatasnamakan sifatku pada seseorang hamba. Beritahu dia, saya mengampuni orang yang menginjek dia, dan sujud dia tidak saya terima. Itu semua syuratul hadis sepakat. Allah itu tersinggung, namanya dicabut. Coba Allah itu menamakan dirinya Ghafur misalnya. Jelas ya, Allah menamakan dirinya Ghafur. Kemudian karena ini orang ini emosi, nama Allah dicatut. Terus diterapkan, Allah tidak akan ngampuni kamu. Kata Allah, "Manggalladzi yata'alla ala fulan alla aghfira dzunubah." Bagaimana mungkin saya dipakai sumpah-sumpah, ditarik-tarik nama saya bahwa saya tidak ngampuni orang itu. Mulane terus ana ulama nggih netral, ki nek mangkel wong nek muni jancuk kakeane, wis iku luwe aman. Nah tak kok pengiran kiai jam dijanjuk, lah atas nama jenengan ya ora persis jawab paham gitu. Paham gitu. Resiko. Tapi nak sak kuwe-kuwe ya ora ono hisabe wong keliru. Kan kelirune sakit, jadi akhirnya keliruku ya biasa. Saya ulang lagi ya. Kita kan tidak pernah tahu tentang Allah. Tapi yang jelas sama nafsahu ghafuran. Allah menamakan dirinya itu Ghafur. Dan alam aturan syariatnya, siapapun buruk apapun ada kemungkinan dia tobat qoblal maut. Apapun baik kita ada kemungkinan su'ul khotimah. Dengan potensi seperti itu kamu nyatut nama Allah atas nama apa coba? Misalnya saya ana wong lagi maling koruptor wis diburu KPK lah misalnya. Kowe gedeng kaya apa iso wae dekne sampean husnul khotimah. Iso wae sing nangkep sampean su'ul sing rasa apa? Makanya kiai-kiai alim, setahu saya kiai-kiai alim itu biasa kancaran koruptor. Ini bukan karena melegal. Kiai pikirannya ra kaya LSM. Nak pikirannya LSM kan fase kok dikancani, ini menjadi legalitas bagi koruptor. Ini perselingkuhan agama dan kekuasaan malah bahasa anak ulama para koruptor dari perselingkuhan agama dan kekuasaan. Ki ora rasane dadi ulama. Ulama iku ora wani monis wong. Iso wae wong sing mbok arani saiki fasik sok ben soleh. Sing saiki wis soleh sok ben kurang akeh ceritane Wahsi. Wahsi itu qatilu Hamzah habban nas ila Rasulillah. Kaya apa pangeran perlakuan Wahsi akhire to? Kaya apa Sa'labah, tukang ning masjid, gak tahu salat gak saf awal sampai diarani hamamatul masjid, merpatine. Akhire apa suul
Iku cek ditunggoni Kanjeng Nabi. Lah kowe trimo tunggoni Mustofa atau semalam. Sing gadoli sapa nak kabeh suul khotimah. Akhirnya kiai-kiai kancanan fasik ya tenang ae. Ora kok melegalkan kefasikan. Dia enggak ingin menvonis orang lain, enggak ingin menvonis orang lain. Kulo umpama kulo kok ana wong sing diburu KPK mriki, njuk sambutan ngaji tak kon mulang kok. Piye carane menghindar macam-macam tak kon nerangno. Cuma engko terakhir tak kon nerangno carane menghindar kon neraka, ora kok KPK tok tapi kon neraka. Enggak boleh mencatut nama Allah. Akhirnya Allah, tapi tentu orang sujud tetap baik. Akhirnya walhasil siang sujud tadi dikasih tahu Nabi itu terus tobat dari menvonis ya sama-sama husnul khotimah. Tapi ini pelajaran bagi kita, mencatut nama Allah itu tidak mudah. Bagaimana Anda yakin? Misalnya saya sebagai kiai, misalnya terus Rukhir ngaji turu, gue kiai organisasi, biasanya rapati seneng ngaji turu gak disiplin. Wah ini udah kayak sekolah unggulan, gak ada yang tidur, semuanya siaga satu. Wah gak nyeneng no. Gus Bak mesti rasa senang. Nah kata ini yang mulai masalah. Kalau dia tidak senang urusan dia, karena dia kiai organi biasa sekolah unggulan yang anaknya siaga terus, on time semua, bareng roh ngaji pondok, ono santri. Terus si orang ini karena peneliti sekolah unggulan, pasti Gus Bak gak suka. Pasti saya tersinggung. Bagaimana nama saya dicatut saya tidak suka? Saya ini kiai yang gede sepurane. Yo ngerti dari awal nak sempotensi wong turu itu tinggi. Mergo kakean banding jambat tadi. Kan bar nyabu terong gitu. Nah, dengan pengalaman seperti itu kemungkinan aku melihat turu kan fenomena biasa. Kemudian nama saya dicatut, Gus Bak mesti gak itu, mesti saya kan tersinggung. Kowe kok iso nyifati aku sekasar iku, aku ora ngono iku perasaanku mbek santri. Paham ya? Allah juga sama. Terus aku misalnya mendingin, Allah gak bakal. Kalau begini betul, Allah gak bakal ngeridani wong zina. Allah gak bakal ngeridani zina, betul. Tapi kan ada nih, wong sing zina mesti suul khotimah, masalah. Allah orang ngeridani zina jelas. Tapi karena wong sing zina soalnya suatu saat tobat. Gak iso. Allah mesti ridho mbek pengurus masjid iku ora mesti. Nak ngurusi masjid apik iya, tapi nak ridho ndak salah bah kurang apane. Iku pengurus masjid zaman Kanjeng Nabi kurang hebat. Pengurus masjid di era terbaik yaitu rupanya zaman Rasul. Enggak boleh nyatut nama Allah. Makanya ketika ini pangeran wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wa hadza haram. Mesti litaftaru 'ala Allahil kadzib. Pasti kamu bohong. Nah kecuali yang mansus ya, yang mansus itu eksplisit disebut Quran dan hadis. Misalnya Nabi mengharamkan celeng. Iku itu darani celeng hukumnya haram dipangan. Tapi kira usah darani sing mangan celeng mesti atine atos. Pangeran nak butuh ngubah biar selesai. Rasulullah kurang sayangnya Allah nih Rasulullah. Sangat-sangat sayang. Pernah Nabi itu janggal bahwa orang yang membunuh Hamzah dan yang melukai beliau saat perang Uhud berat dapat hidayat. Nabi ngendikan kaifa yuflihu qaumun fa'alu bi anbiya'ihim hakadha. Nabi nyebut hakadha itu sambil menunjuk sanaya. Sanayaku ini karena ini rompal. Jadi Nabi itu pernah gigi serinya itu agak pecah sedikit. Tapi tambah ganteng, itu masyhur. Orang kaya kowe gerompal terus malah. Jadi Nabi itu stres tedir ganteng. Iku bar rompal, beliau itu enggak pati pede istrine. Kabeh wong sepakat itu tambah ganteng. Wis lare bakat ganteng dadi rompal ora rompal ya tetep ganteng. Makanya Burdan anggap Nabi ku unik. Faturru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Wale sayang suqadron ghairu muntazimi. Jadi ngelem Nabi kenapa Burdah dikatakan madhah terbaik. Nah ngelem Nabi weleng-weleng katakannya faturru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Untean mutiara, mutiara itu kan indah dan mahal dan bersinar. Mutiara itu akan tambah indah kalau dia dirangkai. Misalnya jadi kalung. Faturru yazdadu husnan wa huwa muntazimun. Mutiara itu tambah bagus kalau dirangkai. Tapi wale sayang kusu qadron ghairu muntazimi. Misalnya mutiara tak gakok ning gegaman tangan lurus tak sebar. Ya tetep api wae. Ceblok ning ndi wae ya tetep api. Misale jejer watu ya ketok api. Gelasan ninggalan ya tetep ketok. Nah, Nabi itu sifatnya kayak itu. Pas fisiknya terangkai bagus ya tetep bagus. Ketika sudah gak terangkai bagus ya tetep bagus. Jenenge fatur yazdadu husnan wa huwa muntazimun wa laysa yanqusu qadran ghairu muntazim. Lha wong pinter ngelem sampe ngono. Iku wis wong kondang.
Sampai Nabi itu mendengar lemah ini. Burda itu nggak menangi Nabi sama sekali. Wong tiang anyar, Burda itu tiang anyar. Karena dia punya madhah yang bahkan sahabat pun nggak pernah melakukan madhah itu. Terus mimpi ketemu Nabi, terus dia dikasih kemul ya. Karena dia pas itu sakit. Wah mimpi dikemuli Nabi. Sekarang cung, madhah kempo apik. Jadi setelah dia tak kemuli Nabi mengatakan tak kemuli dok. Tangi mari kan. Mulai dari Burda, Burda kemana nih? Kemul. Jadi terus dia ini bareng mari dibari Nabi terus itu baru dipublikasikan. Dulu dia ngelam tuh ikhlas ya, hanya dialognya dia dengan Nabi di kamar. Tiap neng kamar madhe ikhlas ora diistighosano riyen dereng mboten dikasih ora didol mboten ora ngono-ngononan terus bareng dipeni ketemu Nabi baru ngrasa legal dipublikasikan. Nah saiki kowe ora usah ketemu Nabi kesuwen terus ketok ya abot isi kowe dipublikasikan ya ana sing tepak nang balik entuk dhuwit nek sira balik wis pokoke ayem ngono ae. Tapi saya ingatkan, tapi itu tetap baik ya. Apapun itu tetap baik, namanya syiar terbaik. Walhasil Nabi itu kaifa yuflihu qaumun fa'alu bi anbiya'ihim hakadha. Termasuk tentunya Wahsy, karena Wahsy itu qatilu Hamzah. Pembunuh Hamzah. Dan orang yang nyuwun sewu ya cara dhahir yang dipasutno Nabi. Tapi singkat cerita karena Nabi sering nyuwun sewu sering masutno zaman itu lah. Sebelum ada larangan sering masutno. Terus ayat turun, laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim aw yu'adzibahum fa innahum dzalimun. Muhammad kowe kekasihku lah, tapi nek intervensi aku ra iso, aku tetep pangeran. Ben aku yo barno cek nyepuro cek nyekso. Dadi laisa ora ana iku laka kedue sira Muhammad apa syai'un minal amri. Laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Dadi kamane cara terjemah mat kowe iku yo kekasihku, orang paling saya cintai, tapi urusan keputusanku iku hakku. Kowe aja intervensi. Tenang, Wahsy sing paling fatal salah malah diparingi gitu. Semenjak itu ndak ada kiai alim pun di seluruh dunia gampang ngecap pemenang di mau buronan KPK ora oleh kayak ngecap lha soal kayak gemes ya gemes semanten koruptor wong ke melarat suwi iku timbang diamuk bojo perkara ra warisan atau sawangane dimelaratno koruptor kan kita butuh penjelasan tentang kemelaratan kita. Dipakai darah di melarat raputus pergawe atau muni kan gara-gara koruptor akhirnya kita padahal zaman rongono koruptor kita sudah tapi kita butuh penjelasan konkret supaya melarat kita ndak kita yang salah akhirnya nyalah no aja nih orang pengaruh wong juga cek akeh padahal koruptor ya akeh nyata wong juga tetap semenjak itu Nabi boten nate masuk. Mergo ayat laisa laka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Tapi mesti ya au yu'adzibahum. Ya ada potensi orang itu di jadi misalnya ada orang yang nginjek orang sujud, ya potensinya Allah nyiksa ya ada. Tapi potensinya pura ya. Artinya ngene lho, nek kowe mangkel atas nama ana kowe dhewe jiancuk celek ana wong sujud kok dijek. Jiya to si atuk ngono. Kan kowe ra nyatut namane Allah. Paham ya? Jadi itu masalah paling susah dalam kita sebagai ulama. Kita siapa saja. Maka wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadzib hadza halal wala. Itu kan sama dengan perdebatan begini. Ini rungono tenan, awas kena salah. Itu gede. Imam Syafi'i itu orang paling teliti masalah nikah. Sehingga dia mengatakan nikah itu harus ada walinya, terus harus ada dua saksi itu harus adil, walinya pun harus adil, terus walinya ditentukan harus bapak, kalau bapak mati mbah, kalau mbahnya nggak ada akhun sakit, wongnya detail, wali ini diatur sahiti. Abu Hanifah itu acak-acakan ngomong nikah. Nikah ngersing wedok gelem ya wes, wali sementing izin, ra teko ngersawangane oleh ya wes. Seksi cek pasek cek keriting ya ora apa-apa. Oh sauni-uni nih Abu Hanifah wis terkenal sauni-uni. Masyhur seksi pasek ya. Ora apa-apa, pokoke sauni-uni nih Abu Hanifah. Penggemar Syafi'i tentu membela imamnya. Oh kan ini urusan duduk. Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Itu masyhur kok itu dalam asbaban apa? Yuhtatu fil abdo ma la yuhtatu fi ghairiha. Kalau urusan kelon pornografi ini harus artinya kalau halal harus pasti halal ya ono wali ono dua saksi semua macam-macam malah yuhtatu fi ghairiha. Jadi hukum muamalah liyane ra teliti lah tapi nek urusan nikah harus teliti.
Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Tapi apa ki misbah? Penggemar Abu Hanifah terus ngarang kitab jenenge Man usif an nikah wa man usifah. Pokoke kitabnya digawe judul nikah versus sifah. Sifah itu zina. Mulane ning gone tiba nang nerangno luhure keluarga Nabi niki mungkin dalu malam satu mulut itu. Kula niku akad depan niku pun muludan Pondok Sarang. Terus kula mboten saged akad depan. Terus kula lah nggih mun siap-siap teng muludan teng kene kula. Di akad ngajeng niku pas wonten acara teng Sarang. Terus walhasil di antara pujian para orang-orang pinter itu keluarganya Nabi itu disebut tarokus sifaha falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa di antara kelebihan keluarga Nabi sebelum ada Islam pun sudah punya tradisi meninggalkan apa? Sifat. Bahkan Abu Lahab Abu Jahal masih meletelah itu ra iso kowe tuh mau ana tareng kritik Abu Jahal tukang demenan. Mboten. Abu Lahab nggih mboten. Apalagi mbah-mbah Nabi sing lanjir. Wong trimo pernah paman saja ndak apalagi mbah-mbah Nabi sing apa? Lanjir kayak Said Abdul kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf. Lah Hashim ini yang punya adik namanya Muthalib yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Mulane diarani Syafi'i Bani Muthalib. Mboten Abdul Muthalib saja Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim. Lah Hashim gadah dulur sing terkenal kali Abdus Samsin niku sing lahirno Bani Umayyah. Paham nggih? Golongane Abi Sufyan Muawiyah jenenge Bani Abdi Samsin termasuk saya Sayyidina Utsman bin Affan ini Bani Abdi Samsin. Terus ada Muthalib. Nah, Muthalib ini yang suatu saat melahirkan Imam Syafi'i. Lah zaman Sugeng tiga bersaudara ini sing rukun mau loro tok, yaiku mau Hashim kalian Muthalib. Abdi Samsin mulai dhisik gak rukun mentukan. Sampai pas iku ana wong sing wong sepuh, cara saiki wong sepuh ndarani. So anak turune itu tukaran terus. Wala-wala cerita Sayyidina Ali kan melok jalur Bani Hashim mergo Ali bin Abu Thalib bin Abdul Muthalib. Muawiyah jalare Abdu Samsin Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb. Muawiyah bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Iya terus tukaran. Iya terus. Tapi mereka mbah-mbahnya Nabi itu punya tradisi tarokus sifah hafalam yusibhum aruhu min adamiu wa ila adiyum. Cara orang-orang Hanafi begini cara berpikir. Kalau syarat nikah itu susah, kemudian orang susah nikah dan wis ngebet, engko nang pilihane zina, sifat. Kalau baleni malih. Nak syarat nikah itu susah, ngenteni bapak izin terus macam-macam. Engko nang syarat nikah itu susah, terus wong wis ngebet, terus dadine sing salah sapa? Dadi penggemar Abu Hanifah cara berpikir ngono. Lu baleni malih tapi aja lakoni. Ya mau ilmu ngono. Nak syarat nikah ketat. Kayak wong nyertifikat no tanah gitu kan teh akeh. Kadang wong pilihane terus mau SPPT, perkarane nyertifikat non teh akeh. Nikah nak kakean syarat, engko wong pilihane iku gak nikah. Tapi halal kok kangelan, golek sing ora. Lah Abu Hanifah itu orang cara berpikir ngono. Pokoke dekne gawe halal gampang ben yo ben rapati kangelan wong tok halal. Tapi yo terus ngonte mboten maksude yo sing misale wali asal ngekek izin ra perlu sing akadno. Engko syahid yo ora kudu adil, pokoke wong urip ngono. Pokoke dekne iku pokoke gampang kabeh napa. Paham sing kula maksud. Ini penting saya utarakan karena seperti sholat misalnya. Tak dudono. Kalau saya ditanya, sholat pakai serban sama ndak baik mana? Ya baik pakai serban. Pakai minyak sama ndak ya bagus pakai minyak. Siwakan sama ndak ya bagus siwakan. Tapi ini standar ideal. Tapi bayangkan kalau seluruh ulama sholat itu serbanan sih, ridaan sih. Ndak ada yang enggak. Akhirnya umat berat. Mergo polisi, satpam, kernet bis, mergo kiye ning ngono enggak pe salat iku pelayon sih. Boleh serban. Lah kok pemulung tengah pemulung ngape salat ya kok repot. Mulane Jabir bin Abdillah termasuk sahabat sepuhe Kanjeng Nabi Jabir bin Abdillah. Niku nate mara masjid. Pokoke salat di depan wong akeh. Niku gak ada serban Pak Gandung, gak ada serban, ditakok dicendel lho, jubahe dicendel. Ndekne iku mau salat sarongan sitok. Sarongan sitok ditalekno ning gulune. Paham ya? Iku teng riwayat Bukhari, nak teng kitab kula eling kula halaman 75, nak Bukhari juz 1 kula eling nak salah-salah halaman 7.
Mungkin kula niku sorok nganti saniki tesih sorokan Bukhari. Kebetulan ada anak-anak sarang yang ngaji sorokan Bukhari. Jadi selain kula sinau dia ada yang sorokan. Terus si tabiin itu Jabir itu menangi tabiin. Nggih, Jabir itu menangi banyak tabiin. Dan ini Jabir masuk sahabat yang sepuh sangat. Tabiin wis rangkek. Nak salat yo serbanan, yo ridaan, komplit lah paket apa? Komplit. Malhasil terus Jabir itu ditakok. Ya sahiba Rasulillah, jenengan sahabatin Nabi mosok salat trimo macak ngono. Tapi darane dhe serban go serban gitu. Ditakok tapi dicandel kok carane. Oleh muni piye Jabir ngendikane? Aku ngakoni iki jarak. Liyaroni al-ahmaq mislu. Ben wong bento-bento koyo kowe ben roh. Jadi liyaroni al-ahmaq mislu. Sebagian riwayat itu liyaroni al-juhal mislukum. Ben bento-bento koyo kowe roh. Nak syarat saya sholat itu ora aksesoris lengkap itu. Hampir ngene ya wis. Akhirnya ulama-ulama wali songo modifikasi, ulama saiki modifikasi. Sholat itu biasa nganggo hem biasa. Akhirnya polisi sholat nganggo seragam. Polisi anak pangki yang nganggo seragam. ya resikone iku akhirnya sholat ana gambar slang. Wes ngono-ngono lah sing penting sholat ora perlu golek celana cingkrang sik, ora perlu golek jubah. Pokoke sing penting. Nah, kenapa demikian? Karena seperti Abu Hanifah di Imam Syafi'i. Kalau kamu membayangkan sholat ideal, oke bagus. Ada minyak, ada rida, ada jubah tentu bagus. Tapi kalau ini kamu lakukan secara massal, pasti nanti dikira ini syarat sah. Dan kalau sudah dikira syarat sah, pasti berat bagi umat. Karena umat ada yang polisi, ada yang kernet, ada yang satpam, ada yang bakul sayur. Kayak apa susahnya? Jadi akhirnya orang pemulung, gurine itu orang untuk pulungan tapi nggak jubah, baik serban. Jaga nih kalau nak tengah perjalanan. Napa? Repot. Dan itu tren yang dilakukan Rasulullah. Tren maksudnya Nabi itu sering berkeinginan sesuatu itu penting, tapi dibatalkan karena takut masyaqqat. Misalnya Nabi ngendikan si waktu penting. Masuk pangeran bu ababi abu tangi turu berrokokan pisan gak rukun tangi turu rokokan tangi turu terus langsung sholat. Rokoknya murah pisan kan mampu. Normalnya yang seperti ini kan harus siwakan, harus bisa katakan normalnya. Tapi kalau diharuskan menjadi dan trennya Nabi kalau seperti itu dawuh ya laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salat. Umpama ora kuwatirno beratno umat mesti tak wajibno. Artinya Nabi itu berkali-kali ingin mewajibkan, tapi anggere wis bangsa masyaqqa ning umat, keinginan mewajibkan dibatalkan. Paham ya? Dengan seperti itu terus ulama itu mikir nah wis ben wong sementing salat. Akhirnya ulama sing nganggo hem terus, ono nganggo biasa. Nah kenapa saya milih putih? Logikanya wis ora serbanan, wis ora jubahan. Saya kok jublas ninggal sunah Rasul. Nabi itu senang putih. Ya sudah, serah jubahan, wiling-wilingan sunah Rasul itu putih. Makanya saya itu hampir gak pernah pakai batik. Tapi dia senang. Mereka larang, keren. Kalau dia sering seragam batik, kayak UI, kayak putih-putih. Tapi udah ngerti kalau enggak. Tapi kadang kalau nak tahajud tangguh. Ini seksa ini Gusti nak kalau boten ngaramno niki kula. Tapi kula pengen nganggo iku wong wis aneh, perkarane wong ora roh kula kecuali nganggo hem putih. Kula niku kok sampe nak takoki pangeran ya. Wis ora jubahan, wis ora serbanan. Sunah Rasul kekasihku apa sing pondok? Nabi ku seneng putih. Ya wis wiling-wilingan. Jadi Nabi tadi ngendikan al-bisus siap, kowe kudu nganggo sing putih. Fa innahu min ahabbi siap. Itu wiling-wilingan. Mulane kula niku mboten nate ngangge napa. Batik. Tapi guys kula seneng. Nah sampean sing nganggo ya seneng. Ben ketok di dhuwit. Kadang mau nganggo ya mau nutupi marate macam-macam. Jadi itu kan macam-macam. Mau tahu kan berpaham NKRI harga mati kan nasional. Sudah apa? Kalau nganggo batik itu tak eling-eling pisan pas umroh atau haji kan diseragami batik. Wah, gelem-gelem nganggo batik. Tadi kalau nggo teng pesawat teng putih itu bareng waya rombongan sowan Nabi kabeh batikan wah mate ya. Akhirnya kula kode ketuane, Pak, lalah batikku rusak. Ya ora tau, Mbah. Dan dia alasan, wah batik kula pun rusak, Pak. Enggak apa-apa pakai putih enggak apa-apa. Pas sowan sing nyariatno putih malah pas batik sembrono. Cara kula. Tapi aja ngerti rahasia. Karena pikiran saya sederhana, mbok yo nak wis ra iso sunah Rasul sing ideal itu jangan ditinggal sama
Sekali itu sudah kaidah fikih malah yudroku kullu, la yudroku kullu. Kalau nggak bisa ideal jangan sama. Makanya saya itu kemana-mana itu bawa sikat. Di tas saya itu ada sikat. Di kantor saya ada sikat. Minyak ya di mana-mana. Kalau minyak itu lupa jumlahnya. Karena tadi, nah wis ra iso nganggo jubah ya salat itu sikatan ben ora sama. Wis batikan gak sikatan. Bar rokok, baru ku salat kukur-kukur. Wis gak ono sing sunah Rasul tok. Satu-satunya sunah Rasul iki cek madhep ngulon niku. Wis karek sitok cek madhep ngulon nak salam ngalor sik ya karek iku. Tapi dadi yo. Jadi kalau baleni melek, jadi trennya ulama itu tadi mempermudah halal biar yang haram tersingkirkan. Atau seperti Imam Syafi'i, masalah buduk, masalah senggama, hubungan intim itu repot. Dipastikan kehalalannya itu 100%. Makanya cara pandang Imam Syafi'i, nikah itu ketat. Ketat sekali dalam mazhab Syafi'i. Sampai walinya saja yang jelas bapaknya harus adil. Ayo repot. Walimu kadang rentenir, kadang maklar, pegawainya bodoni wong. Sholatnya lagi wini. Donyane Pak Deni ya dintet. Oh ya krungu kabare nak mertuam tukang ngentit donya. Lah iku nek ana kowe ra yo rasa wong walimu iku. Pasek misalnya. Belum ra gelem Hanafi. Ambil bangsa ngono wis angger ngaco apa. Mulane kula nak kadang kan ngakanto santri padha ngalime bapak ya alim. Kadang kula gitu. Ya ini Syafi'i napa Hanafi kok klei. Hanafi Gus ben mesti sae Hanafi patute iku ya dilakoni ala Syafi'i tapi keyakinane Hanafi. Godhoro nek anut Syafi'i waline kudu adil, dua saksine kudu rai-rai zaman akhir golek adil kang ngene. Pol kang ngene. Ora trimo angel. Pun kula terusna. Wa fahata bi Ibrahim. Sumahatafa mengkonuli bengok bihi hatifun min kurbusi suruji saking jero napa kantonge pakaian jarane surut utawa sirot pak napa hiasan sinten kuda lho jenenge apa wallahi demi Allah mali hada ora krana iki kulita digawe sira wala biada umirta lan ora kelan iki umirta den perintah sira Fana zalam mengko tumurun sapa Ibrahim andabati saking kendaraan Ibrahim maksud falan nepaki sapa Ibrahim nepaki ketemu maksudnya royan ing tukang angon abihi gedhe bapake Ibrahim bin Adam iki anake raja pangeran. Barang wis niat tapi sufi dalah ketemu tukang angone bapake. Fa akhudha mengko ngalap sapa Ibrahim jubatan ing jubah liroi gedhe sing tukang angon min sufin saking pakaian sing lusuh sufi ku ya pokoke pakaian sing lusuh wala bisa. Lan nganggo Ibrahim ha ing jubah wa atau farasahu wa mamah. Dadi kenaan sing angon. Wis pakaian tak gone aku sing pakaianku nggo kowe. Mulane diarani khirqatus sufiyah. Mulane syarat wong sufi kudu nganggo jubah elek. Mergo Ibrahim bin Adam ketuane wong sufi nganggo jubah tukang angon. Saiki jajal wae. Lah beras tukang ngangon koboi Amerika ya gawe. Malah fashion you know. Suma inahu mengkono di satene Ibrahim bin Adam udah kolam mlebu sapa Ibrahim bin Adam al-Badiyah ta ing perkampungan. Suma dakhala Makkah ta mengkono masuk sapa Ibrahim Makkah ta ing Mekah. Waso ibalan ngandani sapa Ibrahim dia ing Mekah Sufyan As-Tsauri wal Fudail bin Iyad. Jadi walhasil dia sudah dadi wong sufi, pada wong sufi terus tindak teng Mekah terus ngaji mbek Sufyan As-Tsauri, ngaji mbek Fudail bin Iyad. Sufyan As-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Jadi guru Imam Syafi'i yang terkenal itu gangsal, yang masyhur ya Sufyan Ats-Tsauri, Sufyan bin Uyainah, Muslim bin Khalid Az-Zanji, batu alim sudah datang Medina ngaji Imam Malik. Jadi ngaji Imam Malik pun ngalim, riyen ngaji Mbak Sufyan Ats-Tsauri, batu ngaji Imam Malik terus piyambake teng Irak. Tapi buatan menangi Abu Hanifah terus ngaji Mbak Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Jeneng Muhammad bin Hasan Asy-Syaibani. Niku guru-guru nih, Mas. Kowe kudu hafal, duwe hafal gurune ra hafal bocah sembrono. Jare putus sanad menane tak warai, iku guru-guru nih, Imam. Muridnya kue-kue barang ini ki, buat aku boras pokoknya murid. Lah muni saingan malah ra mungkin tak kok. Misalnya Imam Syafi'i kok tuku. Lah murid ora ini koyo kowe. Nggih pun anggap saingan jeneng gak level ya nggih murid mawon. Ya kita warai ya nek Imam Syafi'i gak gelem ngakoni iki murid. Mboten jenengan ngakoni murid. Nggih pun rotas saingan mawon ben. Yo ora level. Lah nggih murid mawon. Kok suwe-suwe ra gelem apa? Wal Fudail bin Iyad taqala lan anjing sapa Ibrahim bin Adam asama ing samba matalan kabudut sapa Ibrahim bin Adam dia ing sam. Wa kana lan ana sapa Ibrahim bin Adam yakulu mangan sapa Ibrahim bin Adam min amaliyati saking pekerjaan tangane Ibrahim bin Adam. Misal hasad sepadane kerja, misal hasadi sepadane kerja dadi tukang kuli napa manen.
wa khifdil basatin lan jaga perkebunan wa iri dalik lan liyane kabeh. Dadi bener-bener tamu anake raja saking kepengin zuhud dadi tukang kuli panen. Tukang jaga Kulon gak ada kitab sarah ini, pokoknya gak ada kitab surah, kitab-kitab sarah. Abu Ibrahim bin Adham satu saat diparani majikane kan. Jadi aku jupukno anggur paling mateng, paling enak. Jadi Ibrahim bin Adham. Lah sing pundi, modele sing sepundi. Padahal dia kerja ning kono iku 5 tahun. Lho kek kerja ning kene 5 tahun gak niteni anggur sing mateng mek sing ora mboten. Lah mboten nate mendhet. Nangis sing duwe. Ono wong saleh ngono iku. Cara rugen apa? Wis tau dijajali kabeh. Majikane gak ono wong saleh 5 tahun lho, ora roh. Lagi sing sepundi sing paling mateng. Gak roh, manjen ora tau dadi piye ge jajal. Wis ora ono ngene mulane kondang iki perkarane wis kondang tenan. Kala Sayyidina Ibrahim, aku iso metuki tasawuf bisa la sati asya kelan telu pira-pira perkara. Ra'aitul kubra muhsan niku jawaban saking resep tasawuf itu gimana terus sesuai beliau menjawab bisa la sati napa asya iki men diterusaken.